kaisa thengkrung bodolni kisajak adongrokni damrok mongbai tangshalo simalung khor haike siring sorop chakha khumulung kholopjak dukmali hatini joto phalnok hotel tei joto restaurant aboni shepna harei sai rangni baniya khlai langkha amchani phatani phaijak kisajak wanji baniya khlainai rok Phaine 2023 Bidhansabha Chongmari tei Village Committee Election no bwskango tonei tangsalo BJP Janjati Morcha ni Sakthar Mumbai Khumulungni motor stand thung noklawo luaji jakmani kaisa kotor luguthum panda wo manjaknani bagai hasteo phai sokaijak hakotor BJP ni Ajufang JP Nadda phiaba BJP Janjati Morcha bai luajijak o luguthum panda ni salja salni sikangni sime luguthum panda khlaijakmani salo dukmali hateo kebo phalnok phiogoi mangla khnei rojak khaddam rokmong aboni logi kebo tipra sarok BJP ni o luguthum panda o thangi mangla khnei kamini lukurokno sikri sokro khlaijakmani poktoma aboni bagai tangsalo simalung khorni kosolo siring sorop chakha khumulungni dukmali hati amchai kholopjak dukmali hatini joto phalnok hotel te joto restaurant rok hati o korei khoroksa mukhiting phalnai tei painai kholopjak dukmali hatini kotor chikon joto phalnok rok aboni bagai jingjalo kalainani nangkha JP Nadda ni luguthum panda phainai father amchani lukurok phiaba aboni shepna harei sai rangni baniya khlai langkha fatar amchani phaijak dalbidal manikhni phalnai kisajak wanji baniya khlainai rok Khumulungni simi Amulyani Kokthum Chini Khorang